Jati Doctor Tanto Ye Nga Pyo Chin Tamya Nga Ajang Pai Ni Kapa Aji Japan Ye Tiyo Chujo Sikole Chang Chu Satwe Vitire Abisinia Go Mussolini Twa Taitale Matiabu Sogare Sura Tide Eri Kaga Serem Ang Debu Ne Che Yin Shin Sane Communist Sura Redo Parele Matibu Tai Aki Dominion State ထောင်900တုံးဆန်ကအုပ်ချုပ်ပုံဆိုတာတွေတော့တည်တယ်လို့ရှိတယ်။ကောလေးရောက်လို့ဒေါက်တာဘောင်းမော်နဲ့ဦးစောစကီလူဝဲထောင်1960တုံးဖယ်ရီရှေ့ရမွေးထောင်1960ခုမေ၂၉မှာတည်သွားတဲ့ဒေါက်တာဘောင်းမော်ကအခုကဘာမှာအင်္ဂလိုအမေရိကန်ဦးဆောင်နေရကမကြာမီအမေရိကန်ဗြိတိရှ်ဖြစ်မယ်လို့ပြောတာကိုဟုတ်မယ်လို့ပဲရှင်းပါတယ်။ကို နိုင်ငံကြီးကြာကြီးဝက်ကြီးငှက်ကြီးရှူပြန်ကြီးဆိုတာတွေဟာပုံမြင်မှန်သိတယ်။ထောင်ပေးလို့ဆုပ်ရပေးလို့ချုပ်ချစ်တဲ့လူအယုတ်စတိုးလို့ဆိုတာလဲဒန်နာကြီးမှန်သိတယ်။ဇက်တူသားစားလို့ဟင်းသားကိုတောင်ပြက်စီဦးတဲ့ငွေတားကြီးတွေးမယ်နော်ဆိုတဲ့ဇက်တွေကလဲမှတ်စုရအမေသားမစားတဲ့သူကိုဒီကောင်ဇက်တူသားမစားဘူးလို့တမရဲ့သင်ငန်းစာအနေနဲ့ဝင်ပြောတတ်ပါတယ်။ကံရစာငယ်ကိုလူလိန်လို့သိပါတယ
ထောင်ကိုရာဆက်ချာကုဒီဇင်မာ၂၀ကိုမွေးပြီးထောင်ကိုရာ၃၀ရှစ်ဒီဇင်မာ၂၂မှာတည်ဆုံးတဲ့ဘူအောင်ကျော်တည်ဆုံးပြီးထောင်ကိုရာ၄၀ပြည့်ဒီဇင်မာ၂၂မှာဖွင့်ပွဲလုပ်တဲ့ကျေးရွာဟာဘရွန့်စ်ပိတ်ကျေးရွာလူသားတွေတည်သားရုပ်ကျစ်တယ်လို့ဖွင့်ပွဲနေ့ကပဲသိပါတယ်ကျေးရွာအတွက်ငွေကို ဟိုအတွက်ဒီအတွက်တုံးလိုက်ရတယ်ဆိုတာမျိုးပြောတယ်။ထောင်ကိုရာဆက်ခွန်မှာမွေးပြီးထောင်ကိုရာရှစ်ဆက်သုံးမတ်၂၀မှာတည်တဲ့ဦးထွန်းဝင်းကဂျာကာတာငွေထိန်သူနဲ့ခင်လို့နည်းနည်းသိလိုက်ရပါတယ်။အရင်ရှင်စနစ်ရဲ့နောက်ဆုံးဆင့်ဟာဖက်ဆစ်ဖြစ်လို့အင်္ဂလိပ်ကိုမုန်းလို့ဂျပန်နဲ့ပြေးပောင်းတာလက်မှန်မဟုတ်ဘူးလို့အဲဒီကာကာပဲသိတယ်။ဒါပေမဲ့ ပရောဂျက်အစ်ဇင်ကတော့လက်ခံလိုက်မိပါတယ်ခင်ပေတိုင်ကငါတို့အာရှလူငယ်တွေကိုဖက်မယ်လို့တော့အနောက်ယူမဘက်ကရှာရီမှာပုံရပါတယ်အနောက်ယူမမှာတို့ပြေးတာနဲ့ဖုံတထောင်းထောင်းထသွားတယ်လို့ပြောခံရပါတယ်ဆိုရှယ်လစ်နိုင်ငံဆိုရှယ်လစ်စီးပွားရေးမှာကုန်စည်နှုန်းညှိမယ်တောင်မော်တောင်အောက်တစ်စည်းတည်းဖြစ်ရမယ်ဆိုတော့ကလည်းတောင်မော်ကစီတောင်အောက်ရောက်မယ်ဆိုတာသိလိုက်ပါတယ်ဂျပန်ခေတ်ပညာရေးဘေး
she was in the outline of world history, work, wealth, and happiness of mankind, science of life, long ago yang sha wei ta bi pat de. Science of life go, kaneti ma pat ya de u, tamai ne, boga bi da sao go ro, to to jinyan ang pat de. Bi do, Archbishop of Canterbury yi de, socialist sects of the world go, kao kao pat de. Mazik chan yin ni go le, communist tin na, dai da sai tat bi ma pat phet ba de. Ari ti pinya re, a shin khan bi, Japan ton lai yi ne ma ko ne twae nga ga, နိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်တန်ချစ်ကဆစ်ခေါင်းဆောင်လုပ်ဖို့ဂိုင်ဖက်6ရောက်ကင်ပီတိုင်းတက်ခံရတယ်ငါတိုင်းချောင်းပထမဆုံးဖာစာပါလာဥက္ကဋ္ဌဖြစ်ခဲ့တယ်အဲ့ဒီတော့ငါပဲငယ်ငယ်ကရခဲ့တဲ့မျိုးချစ်စိတ်ခံချောက်သွားတယ်သွေးစုပ်တဲ့လူနဲ့သွေးစုပ်ခံရတဲ့လူဆိုပြီးလူနှမျိုးပဲရှိတယ်အဲ့ဒီမှာတနိုင်ငံတစ်မျိုးသားမဟုတ်ပဲနိုင်ငံတကာသဘောတရားဝင်သွားပြီပေါ့ခေတ်တစ်
ကျပန်ရဲ့တရုတ်ကျူးကျော်စစ်ကိုလည်းအကြောင်းကျိုးဆက်သွဲပြီးနိုင်ငံရေးပဲလုပ်တယ်။ကွန်မြူနစ်ចောင်းသားပေါ့။အဝိလော်မာတဲ့ဘင်ကြီးကိုကလေးတွေကဘင်ကြီးအဝိမရှိတော့ဘူးလို့ပြောရတယ်။မင်းတို့ចောင်းသားကလည်းအောင်ဆန်းအဝိမရှိတော့ဘူးလို့စပြောပြီးတော့တယ်။လင်းယုံမောင်မောင်တခင်ဆွေကဒီပုံမြင်ကိုလေးရ83ပြည်လန်းအင်ကြီးမှာကျင်းပါတယ်။ចောင်းသားစီဝေးမှာသူစပြောတယ်လို့ပြောပါတယ်။အဲ့ဒီလ
Tango Lisa Gonjolan Sago Jason at Bojosan, Land and Dwakai.
nga lam ma thu thau de jin nya chan ne chang paung song tabei mhaw de chang na hit da editor lout de thau we tu ga nyi nyi lin yong ni nyi nyi 1950年高龄长大哈，community高龄长大长些啦，撇的，那不干脆来办嘞。牛马单转，1950年高龄长大尼拉干嘛？奥克塔尼亚转，三大门baby卢水罗，古单转个，西维的爸爸弟，古单那个没一转住尼罗，古单转个，他爸爸弟没casting包谷，那个背了，奥克塔撇多嘞，古单个community没好吧。 不就昂山，长大了以后，community party个，密码都来一大波嘛，把样没了，说二十幺呢，阿拉这边，socialist party个嘞，长大路眼这个是幺呢，生命忙着个，socialist长大，大哥不就昂山个，一月之前住大伯，把将阿边你们嘞，四十八米，拉开家路，都你的tower line个，英吉古靠嘞，当这个都英tower out的边看嘛，没路。 巴皮扎拉来了，这个阿托克没啥嘞，生命毛呢？我一路也这个表扎了，没路变道路，你来办嘞？啥呢？说，那可没表阿啥嘞？现在，我个艾迪扎，妮妮利用你个publisher老毕，现在呢没呢？得人啥的上头的，唐古亚里在空老家包，白马白都个张奥看没出来过。 第六季个阿姐们家母没嘛晓得，苏拉苗里几多，我个阿弟也偏木呢，用点不，屋里帮猫看，屋面阿的先洗洗嘛嘞，我个阿弟也嘛，比二大婆生意端茶嘞，长得也着慢慢吧。当中我阿对着呢表露，但是自家呢我大对嘞，没地方没先讲过，哪么来不拉包，我个用点嘛子，就拿多个说说结果比答案，得脸上闹得上臭没。 阿古哈个，下过单来比欧阳那档没算不，闹得上手瘾，得比杨刚没路表面的，阿表妈来路，说奶奶，就没见到吧。毛公伟，都苗来路来也毛公伟的这一转少家长个，阿古得地地的，阿古来没少吧，地的这一转奶奶一路开他们好吧，把他妈的钱没点撇的路里转，土地阿的钱少了可那边，地妈帮咱撇，没那片闹生意。 就多点笔没收下来，没来交吧。五哥哥姐，我可能是俺的母女长，俺若爱闹的，俺才比的长。麦克森的舅妈也查了，都追他嘞。都讲，明妈那眼路来也眼睛啊，是的，都明个拉上过来，都来拉嘞。可明年刚上班个刘志秋，说下来别个刘志秋都没面来拉查嘞，别都别话说了，都查理嘛没查嘞，都查理也得三样内水。 ทางกูอยากเลี้ยงเจ้าของอักตัวภาษากูกางนกเชกูกูบีงาสีกูสาไรกะปูไรเจตูเบงากูลุลัยมอคงเวนชาพูปงเซนสายเวทรีลาปีดะจังเสียปะวะภาษาบาลสุยากะงากูพาลงมาเมื่อปีชาวลาตินัยไปเขียนลูกงาจังเสียเช่นนี้ละเมนูกูงากะเสด็จนำเมตตาสิลูเสียลงนี้ละมอพูลูจังนาดีกูงาเปียวทาวาเล จ้าเสียเราสุราเมนูกูไปเล่าเต็มเต็มไม่จับผู้งาหมาเลยตู้เดียดน่ะเล่าเพี้ยเจ้หน้าอุณหภูมิจะไม่ใช่เรื่องง่ายกูงาอันนี้งาจะเล่าแค่อะไรลูกเปล่ามีเดทีจะพี่ด้วยเนี่ยมึงเปล่าใหญ่ภาษาปาลารีเพี้ยนแต่ละมันมีเนี่ยรู้เลยเจ้าใจเราเพี้ยเอาไม่ใช่ไหนมึงเปล่าเราเอาหูมาลูกตัวจีเดงาก็เล่าวิทยามาเจ็บผู้สูบีเล่ากับเพี้ยวเปียผู้กลางมาเลยบาเล่าสามเลยส่วนไปเรียนห้องไหมปวดเราเล่าไหมเชนี่ไรไหม ดีต้องกูเลยก็บาลูกเลิกเช่นต่างไหนเนี่ยทางแต่เนี่ยสิคะเสร็จแล้วสามีเวอพี่รักกูเสกขึ้นยาลูกสิ่งสัตว์เอาเสกสิ่งก็มวยจะเจียร์เลยแต่เนี่ยมาทำไมไม่กงปากเดชสัญญาป้าเมาค่ากูไม่ติงกับป้างากูเอาแต่ทางเวซูเบบีดีมาไม่กงสายเวลูป้าเมาค่ากับเบลล์ไม่กงก็สามีเสกมีกับเวียบีพี่ป้าเรลูกเจ้าไรเดช ถ้าเพื่อนไม่อยู่ในตัวลูกเปล่าบีงูจะทางบุพเพสาวดีกูมาไปรอบะลี่ยงจานเลยประมาณเดียวจงละกูเย่ทางกูอยากนั่งเซลล์นั่งเซตองลามาตีมวยทางกูอยากคนนั่งเซชิอักดูบามาตีเดประมาณเดียวก็ได้สั่งเลยทับยาเขมยาสังพาจังน้องมาเข้าบูทำไมแม่เขมยาสังพาบาบีได้
Chane, Leon Chane le bait, joke let townja, Nakaram shibi bialu, shimoye, nago, piabure. Sayaga and Oji. Shangon Tagado, Tincha Katika, Pagan Chowsang Samu, Pinyai Winji, Yangon Tagado, Pamo Kajo Uka. Chief Warren Piedonga, Pi Chang Zhang went to Gago, Ian Movie, Lepied, the Mind Juda, Tantone, Sozoga, Pioke, Niaha, Nigo, Yellow, Guma, Tide, Lu, and O Nide, Ho Niaga, Lu Gauni, Mahola. Mandalay, a Dwejo. Mandalay, ma, Ning Gianle, Ade, Chigane, Kijan, Dwale, Gabo, ma, Ade, Sine, Siwe, Male, Ade. Go Lumo, the Mari Gauni, Pio, Mabogua, Maho, you know, Tina, made up, Miare, Lubia. Yomi Melo, Ludu Ulaga, Biobure. Mandalay, Damo, Delu, Piare Bay, Maya Gorojinama, Pelle Lammy, cannot nami. Now Delare, Piaburiga, do o do not do de yehem, Leo Tega, Yotitio, a pian young navy, look, Pio Cayare. Tangoya Liza Shika Sabi, Na, Nanya Imaloba, Nanya in a Gishin Jango, that de Tireka, Jang da the same, Chow Yoga, that in Bay Pianilo. Eddie Chow Yago, Mayba, look, Biomide. Then Haika, Kabia, Mandalay Banida, Second Naneta Sura, Guti, Biosu, Mayang Dong Melu, Biobubare. Mandalay got Ludriga, Ludiago, Yaru de Saint Dobi, Miak Collegeide. Palmau Cago, Palmau Ca Jolu, Collegeide. Pazene can abegue, Dakare, the Mira can malu, Naga, Biomide. And Yama, Miamma the Mai, Miamma the Lit Lilabo, they gowne. Gizia, Messia, Lilazia, Bian Biosia, Jang Chet, Miaji Dreed. B. Brabai, Chausa, She Madan Rile, take body. Chang and Piazi Ridigo, let G be, and Upinya the mine, B. Tu Gatamai, Dali the mine, T. Messiari, Bomyare, Nyada Laule, Josabi, Chishu Lilare. Chang Rigale, Gunide, Peniama Bashide, Dwa Balu, the Rimbide, Diniaga, Generosa di Pillo, like Bome, Dwa Lan Nitime Boat, Season Beme, B. Brabai, Chausa, Gugule, that the Mia win low Beme. Dinia, Kidwa lo de Malong Chomu, Genaro, Lipome. Dilo Jana, Mia Pia, Por Trelalo, Keke Keke, Nia Rigo, Dopia Bari. Nya Saisia, Sia Dine Drebi, Sabi Hobio Warigo, Layare Kamale, Deda the Mine, Ya Dide. Tangoya Nasego, Ebras and Nayem Way. Tangoya Goza, Septima Nasechama Dede Ude Hanga, Go Dento, Mandali Yamida, Date Chojari. Did not lose yari, loam gombu. Yango dama piansi gentle bulu pure. Take care of Yango Tagadu, Taiwanga, Nago, Yango Pianama, Junu, La Canero Surago, Natam Ga on Piora Pipari. Edido Mida Tadu Ridema, take up Utehan, Dor Dingido Pippi, Alpima, Dor Denten, Dor Dehan, no bari. Pian Malayalu, Amias and Apiao, Seaman bari. Did not dread me. Nine and dread Julu, chattering me pure lie. Nagaro, do did not law barbe sheet. The root pure the lot lean at Madriba. Nago Buddha o boy, Buddha o the mind ye may look pure. Pure dine let ye barre. Nga do did the nago go need a loom ya barre. Yaza will a barro, me pippa. Pure dine ye. Luda, mankind piss agabe. Saga pure, a tenner set to a laro. Mialu, ip mele laude. Mia, ape le laute, mata yellu. Homo erectexoi, sacapiovi. Aje, ne, tatan tondenga, tondang drema po kere lure, piete. Sayeta daga, aje, ninga, down la gama, sare. Edi donga, piodalu, aje mapo. Aye din siane, aye din tabeha, lu, tase, and inase, gualu, aje temu, a piotamu, pianida, piete. Miamariga, aje, ningu ya la gama, sare. Edi kamale, Pure the lube, she ni bari. Adaja, pure the lube, she melu, tanku ya chops and gaga be sabi, some piat tabari. Gule, pure the lube, she ni bari.
Pongte B, Saran Ye B, Poreka, Sazi the Ma, Chane Editor, Magazine Editor, Niz in the Niza Editor Riga, Saga Piodolo, Jirago, Yonsha, Montilo, Jedugo, Mamebe, Pinjare, Saye Dugo, Soga Gentamube, Mimi Gogo, Mimi Mesa Deca, Geno U Dantono, Mabioba, Dantono Webjore, Danton Yere, so be Shiga, Gonduri, Mababe, Piore, Jede, Erago, Editor Riga, Jedu, Pamaka, Tauta, Utan Tono, Pinsin, Pit Sweat, Nijara, Pipare. Degegaro, Piodalu, Maji Wounded, Duga, Miare. Now the bingo, Semme. Jesu, Jemare, Jamatu Taba.